Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, tu Lord Romulus i witam was po dłuższej przerwie i gramy sobie dzisiaj w Limbo. Coś chyba mnie opętało. No nie idź tam, no. Teraz idzie tam, gdzie ja chcę. O, przeskoczył. Nie idź, ja nie chcę, żebyś tam szedł. No nie idź. No nie idź. Dlaczego ten David idzie? To za kretyn. Ach. No idź. Aha, w świetle on się jakby desaktywuje chyba. O, i robak nam zjadł. Przeszczep mózgu. Idziemy dalej. Mamy jakiś mechanizm. I ona robi coś takiego. No zobaczymy. Co to za stworek? Ucieka. Chyba to było jak dla chomika takie coś. A wiem, chyba musimy go tam zapędzić. No idź. I on sobie tu o tak. I ja wtedy o tak. I zrobiłem deszcz. Ja już trochę wiem, jak to przechodzić, żeby szybciej po prostu to ukończyć. Ale to tylko dla waszego dobra. Przeskoczyłem. Biegniemy dalej. Mam nadzieję, że już nie będzie takich elementów na szybko, że musisz szybko gdzieś przebiec, szybko coś zrobić i potem przebiec dalej, bo przechodzę tą grę już chyba... Fuck. Przechodzę ją chyba z 7 raz. Już naprawdę nie chce mi się więcej. To znaczy przechodzę do tego momentu, bo całej nigdy nie przeszedłem. Na razie. To pewnie trzeba będzie popchać. O, tutaj.
tutaj. Na górę. O, super. Okej. Przesuwamy to. Spinamy się. Nie! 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 No, fuck. Fuck. Dlaczego to nie działa? Why you not working? Okej, jeszcze raz. Tworzymy całe. I wskakujemy na pudło. Okej. Co my tu mamy dalej? Dalej chyba to samo musimy przesunąć pudło, tak żeby się dostać tam wyżej. Balansujemy. Okej. No, chodź tu. Okej, mamy balon. I uciekamy. Ten balon nas tam wyniesie do góry znowu. O. Tutaj nas wyniesie do góry. Balansujemy. Dobra, jest. Co my tu mamy dalej? Tu jest jakaś dźwigienka. Leje się woda. Znaczy, why? No, karwasz. Albo teraz zróbmy coś takiego. O. I doskoczyłem. Kolejna dźwigienka. I jesteśmy dalej. Idziemy. Jakieś robaki wychodzą. Tutaj powiem wam, że jeszcze nie byłem. Nie. Brawo. Brawo Yeti. Jak to przejść, żeby się nie zabić? No fuck you! Idź się utop. Jak to zrobić? Może od razu tak szybko przebić. No fuck you!
Cześć, witam z powrotem. Już wiem, co trzeba zrobić. Trzeba tak iść. On nam daje, tu syfa. Przeskakujemy i idziemy do światła i tu się czemu się nie spalił? No czemu on kuźwa się nie spalił? God! Uciekaj. Kurwa mać. Nie, wczytajmy sobie wcześniejszy jeden. Tutaj? Ok. I zróbmy to jeszcze raz. Na spokojnie. Ok. Idźmy jak najwolniej. No kurwa! Jeszcze raz. God! Ja pierdolę. Okej, podejście kolejne. Kurwa! Gini, kurwo. Jaka ta gra jest przejebana. Dawaj syfa. Idziemy, może się teraz uda. I tu byśmy musieli pójść, tylko tu są kolce. Woda się podnosi? Tak, powoli się podnosi. O, może ta rura już pójdzie, że tak powiem. O, jest.
No kurwa idź. Ja pierdolę. Ta gra mnie zajebie. Kurwa. A może teraz musimy wrócić tu? O. Tak, żeby szybko iść teraz w prawo. Nie, kurwa! Ja jebie w pizdu. Ja pierdolę. Biegnij, szmato. Okej, poziom wody się podnosi, teraz się musi udać. Bo jak nie, to rozjebie tą grę. O, a tu mamy takie zwierzaczki, które nam zjedzą ten mózg. Bo on nie ma swojego. No, czyli światło nam zmienia kierunek chodzenia. Okej. Jest! Zjadł to gówno. Bo nie, chyba musimy dalej uciekać. Jak zwykle w grach platformówkowych wchodzimy w prawo. Jest! Chwycił się, już myślałem, że się znowu rozwiedzie. Jakiś dom. Spinamy się po rynnie. Kurwa. No. Hotel. A, już w pizdu nie przeskoczył. Nie przeskoczysz. Nie przejdziesz. Nie. A nie ma tam czegoś? Zajebiście. Jest. Jak kurwa to przejść? Jest. Irytująca gra, naprawdę irytująca. Kurwa. Zapomniałem. No rozjebie mnie. Jeb się, kurwa.
No tak, nawet się nie mogę rozbiegnąć. Rozbiec. Gówno tam, chuj. Wow! O, wyłączyłem zasilanie. I teraz chyba mogę spokojnie po tym przejść. Pamiętajcie, jak będziecie przechodzić tą grę, przechodźcie ją na wyczucie, bo jak chcecie coś wymierzyć, coś zrobić samemu, to normalnie się nie da. No. Ale udźwiękowiona jest zajebiście. A? Tam można wejść? Chyba nie. No rozwal tą szybę. A jakby tak wziąć. Chyba musimy z wysokości skoczyć na tą szybę. Tylko ja jak zwykle nie mam wyczucia i przechodzę grę na wyczucie. Znaczy na... Kurwa! Rozpierdoli mnie to. No skocz, kurwa! Ja jebie w pizdu. No, jest. Jakiś wąż strażacki. Okej, żyjemy. Chyba. Tu coś jest? A! Nie, tu nic nie ma. No nie. Kurwa. Czy tu jest światło? O, mogę chodzić sam. Nie mogę sam chodzić. Ale mogę iść w drugą stronę. Tak w ogóle to jest test nowego mikrofonu. Jakość powinna ulec poprawie.
O, światło. Które gówno daje. Dobra, jak już masz iść, to idź. Co to jest? To jest piła. Piła tarczowa. Idź wolno, idź wolno, idź wolno, idź wolno, idź wolno, jest. A, ja już wiem. Chyba musimy wejść na tę skrzynię i przeskoczyć piłę. No, kurwa, nie zahaczyłem. Jest, kurwa, rozjebało wszystko w ogóle. Co ja robię? Podejście numer, kurwa, kolejne. Jest, kurwa, przeszedłem. Jest. Zajebałem się. Kurwa! Rozjeb mu mózg. Trzeba wyczuć moment. Zajebiście. Chwilę poczekać i teraz. Nie, jeszcze chwilę poczekać. No, wyjdź. Teraz. I zapierdalać. No, zajebiście. Co, ja tam dojdę? A, bounce, bounce. Jeps, kurwa. Chuj. Rozhuśtać to może trzeba. Ja pierdolę. Dobra, tak więc to jest koniec dzisiejszego odcinka. To na razie tyle.
i do zobaczenia w następnym.